สวัสดีค่ะทุกคนน้ำบันทึกเที่ยวน้ำเจอร์นี่วิดีโอนี้เสนอตอนอังกฤษทะเลคอนวอลในดงหมอกมาเที่ยวด้วยกันค่ะเดินไปหาชายหาดกันค่ะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะเนี่ยWe're on next adventure. Huh? Next adventure to see what is over this hill. Oh yeah we don't know where is this เดินกันไปไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไร Is my like a big cave for it big cave มีแต่ทุ่งหญ้าOh, I think it's over there. Let's go first sharp in there. สภาพอากาศบางครั้งก็ไม่ได้เป็นดังใจไปซะทุกทริป แต่ก็สนุกกับทุกการเดินทาง เพราะทุกการเดินทางมีความน่าสนใจข้างหน้ารออยู่ Oh, nothing. Huh? It's the magpie. We might reach somewhere nice, honey. It's long walking. เราคิดกันถูกไหมนี่ ใส่อีแตะหนีบมาเดินลากกันอยู่บนพื้นทราย Loudspeaker. Can I use loudspeaker? อ๋อว้าวบิ๊กค่ะบิ๊กดีค่ะ โอ้บิ๊กอะไรกะบิ๊กเวฟปะนี่ Oh people can park there Oh No, that's lifeguard that no I mean that is like a village I think one. Oh, the sand is nice, isn't it? yeah Take slipper off, honey. I'll carry them. thank you very much Anything for you, my dear. my love my dear my love I'm on surfboard. เซิร์ฟบอร์ดค่ะลองเว็บ Let me carry this for you, honey. It's- คลื่นแรงมากเลยค่ะ แต่หาดกว้างมากทรายเม็ดละเอียดยิบ มีไลฟ์การ์ด3 คันค่ะ ดูหมา หมา หมอกยังหนามากเลยนะคะ คะ Is it on? ค่ะ
Very smart. Let's go near the surf, honey. Let's go near the surf. Very cool, Noah. Ooh. Ah, ah. Surfer beach, Cal. Surfing beach. Another one coming already. Hi. Aye. เกือบ Oh, อุ้ยอุ้ย stand still. Another one coming. This one still not gone, but another one coming already. There is another big one, honey. Ah, cold. Very beautiful. I'll take some. Let me just let it come out, will it? Finish. Whee!
ตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษในสายหมอกเป็นความบังเอิญมากผ่านมาเห็นป้ายเลยแวะดูขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมฝากกดติดตามบวกกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปและช่วยแชร์วิดีโอนี้ลาไปก่อนเจอกันวิดีโอต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ